Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, balik lagi di channel Yahya Abu Iqbal. Kali ini saya akan berbagi tips cara memperbaiki kipas angin tidak mau berputar, tapi dinamonya masih hidup. Hanya saja ketika dinyalakan hanya mengeluarkan suara dengung. Baik, kita tes dulu kipasnya. Ini tidak mau berputar walaupun dibantu pakai tangan. Tapi untuk dinamonya di sini terdengar suara dengung. Oke, kita akan coba bongkar kipas anginnya. Kita lepaskan dulu stekernya. Kita lepaskan baut penutup cover dinamo. Seperti biasa, kita menggunakan 2 buah obeng mints untuk melepaskan cover dinamonya. Seperti ini kondisi dinamo, sangat kotor sekali, banyak debu yang menempel. Kita akan coba membersihkannya secara menyeluruh. Pertama kita buka dulu plat swingnya. Kemudian kita lepaskan baut penahan kaki dinamo. Selanjutnya kita pisahkan dinamo seperti ini. Jangan lupa kita bersihkan debu-debu yang menempel menggunakan kuas. Kemudian kita lepaskan baut perekat dinamo karena kita akan membongkar semua. Di sini ada 4 baut perekat. Kita balik dinamonya untuk melepaskan semua baut perekat yang berjumlah 4. Kita lepaskan juga gearboxnya. Setelah itu kita ketok pakai palu. Kita lepaskan asnya. Bagian sini serat sekali. Kita akan melepasnya. Baik, kita bantu pakai pelumas. Saya menggunakan minyak shock breaker. Kita olesi dulu karena sangat seret di sini. Kemudian kita ketok pakai palu. Nah, sudah terbuka. Perhatikan teman-teman, di sini ada karatan. Kita akan bersihkan bagian asnya. Cukup diolesi dengan pelumas, oli atau semisalnya. Boleh juga menggunakan cairan anti karat. Di sini saya menggunakan minyak shock breaker. Cukup diolesi, kemudian kita lap seperti ini.
Kita olesi seluruh bagian as, bagian depan maupun belakang. Kemudian kita masukkan ke covernya. Sudah ringan putarannya. Baik, kita coba rakit kembali dinamonya. Kita akan tes apakah sudah normal kembali putarannya seperti semula. Kita masukkan asnya, kemudian semua cover dinamonya. Jangan lupa dukung channel ini dengan menekan tombol subscribe. Barangkali ada teman-teman yang memiliki masalah seperti ini, sehingga video ini bisa menjadi solusi untuk kita semua. Oke teman-teman, mari kita tes kipasnya bagaimana hasilnya setelah kita bersihkan tadi. Kita colokkan steker, berhasil teman-teman, kipasnya berputar kembali dan ini sangat kencang. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.